Hey guys, ini judulnya burung keenakan saat dielus. Tuh, meremelek matanya. Tuh, meremelek burungnya tuh. Keenakan. Ternyata burung kalau dielus keenakan juga ya. Kira-kira apa yang dia rasakan ya saat dielus-elus gini. Tuh. Wih, meremelek burungnya. Kalau burung aja begini, gimana dengan manusia kalau dielus? Bener nggak guys? Keenakan nggak tuh kalau lagi dielus tuh meremelek? Hei, burungnya meremelek, burungnya meremelek, ketiduran. Tuh, keenakan dia nih, keenakan dia nih. Burungnya keenakan karena dielus-elus. Iya, meremelek burungnya. Burungnya meremelek. Ayo lihat ekspresinya tuh. Lihat ekspresi burungnya. Oh no. Oh no. Yes. Dia keenakan guys. Iya. Ayo. Apa yang dia bayangkan? Apa yang dia rasakan? Guys, burungnya dielus-elus gini keenakan loh. Bener nggak guys, burungnya kalau dielus-elus keenakan? Ini buktinya nih. Buktinya nih, burung mau dielus keenakan. Ya, yeah. Diem, tak bersuara dia. Lagi menikmati elusannya dia. Yuk. Oke guys, beginilah burung kalau lagi dielus, dia keenakan. Nih, lagi puncaknya kayaknya nih.